Je refuse catégoriquement de franchir la porte de chez ma mère tant que cet homme nommé Tim est présent dans son foyer. Son visage me rappelle une trahison si profonde qu'elle a fissuré mon âme pour toujours. Il y a des années, elle m'a brisé en choisissant lui plutôt que notre famille unie. Mon père et elle ont divorcé à cause de cette infidélité impardonnable qui a anéanti tout ce que nous avions construit ensemble. La douleur était si vive qu'on ne s'est pas parlé pendant si longues années avant d'oser se réconcilier timidement. C'était une période sombre où le silence pesait comme un mur infranchissable entre nous deux. Ma sœur courageuse nous a aidés à faire la paix il y a 3 ans, en agissant comme pont fragile sur cet abîme de méfiance mutuelle. J'ai même réussi à inviter ma mère à mon mariage l'année dernière, un geste qui semblait prouver que le pardon était possible malgré tout. Mais j'avais posé une limite claire et non négociable dès le début. Je veux absolument rien avoir avec Tim dans ce nouveau chapitre de notre vie. Elle essaie depuis des mois de me forcer à le rencontrer quand même, insistant pour que nous soyons tous ensemble comme si la blessure n'existait plus. Je lui ai dit fermement que si elle pousse trop loin cette pression toxique, on se coupe encore définitivement sans espoir de retour en arrière. Chaque appel qu'elle me passe est une torture mentale où je dois choisir entre mon amour pour ma mère et le respect absolu de moi-même. Est-ce que vous iriez voir un parent qui vit avec celui qui a détruit votre famille au lieu d'accepter vos conditions légitimes? La tension monte à chaque fois qu'elle mentionne son nom, rappelant brutalement les larmes versées par mon père et la honte que j'ai ressentie enfant. Je me demande si elle comprend vraiment le poids de ses actions ou si elle préfère sa nouvelle vie au détriment du lien sacré qui nous unit encore. Mon cœur bat à tout rompre en pensant à cette rencontre forcée, redoutant l'instant où je devrais regarder dans les yeux celui qui a volé mon enfance heureuse. La peur de revivre ce cauchemar me glace le sang et me pousse à tenir bon sur ma décision inébranlable.